Teronpi nangli lun kiluna video nil tum lang ponit lo la pen nil tum ka notice pon lo bang la pu hello nangli confidence level bang sab low chat asom la pen ke nangli melody tang bang lom lam sab kadure si thek pon lo la pen ke nangli voice control kadure a joine flat notes ta nil tum notice pon lo la pen ke align tin ki chutalong sita nangli unmelodious hoya so sinil tum ar chupon lo bonstame nangli kedam tang around hui pen le landam lu pang bardam lu pulote nangli improve ason sin litum thek pon long lo la pen ke vibrate to hui ta nangli attempt pon lo misen lo la pen la son si nilitum marks nangli phanam pop nang pi ponik lo Father Nelson pen 42 marks Father Navinson pen 37 marks la pen Cordy Francis pen 35 nilitum ni kero pen 30 la pen nilihin pen 35 marks nang pi ponik lo pangrum pen nangli 175 score lo na pen la puhelo nangli kacepaduk a join lo nangli final pan ke nangli pan selected lo. Congratulations.